Di sebuah taman yang ceria, sekelompok anak sedang bermain dengan bahagia. Tiba-tiba, mereka mendengar suara mewing kecil. Seekor anak kucing sedang menangis di sudut taman. Satu-satunya anak laki-laki mendekatinya dengan lembut dan mengelus kepalanya. Anak kucing pun merasa aman dan berhenti menangis. Semua anak tersenyum bahagia bersama sahabat baru mereka.